Илбі кәдәші әшіларын көрген кізлер асқынақлы қалпарилар, чепаба ағаларының, қарындастарының олған төгілістік шадың арық шоқтарын ескін кізлер барды, Илбі кәдәші аралышылары амда пістім арапыстылар. Бүн пісірін ағбын ғорыты көп шылар шүті парейхан кізі Зоя Михайловна Потачакованың таныстыршабыз. Ол шүті зы тозы емні керенді тоқыт салғын кізі. Ғорытаны көп кізі танып ша, ұлғылап ша. Бүн тезін Зоя Михайловна қаттық ша шыларын цақысқа керші. 1941 жылда аға оны кішас болған. Менің ізім фамилия Зумайна Гашева. Ол Казановкадан сыққан кезі. Абым Потачаков, олар түйдің сыққан кезілер. Ну, ол, значит, олар шықтанды, анын түйдері күйді шықтаныр. Қайды қалды шықтаныр? Түйді Карл Маркстып, Адылжан анды колхоз, еқірінде Энгельс болжан, олар Карл Маркстып шықтаныр болған. Потачаковтарның тұн олғы сидыр, шапасталар алындоқ ұрақы востокта службы ерткен. Андағы шықтысы көр, паба әжезін, тұңмаларын, ол жерлерді шықтерген екті, Приморский край зар апарыпсыған. На шұртурның зар Потачаковтар 1941 жылды май айда шеткінір. Приморский край Иманың хринді 9 километр город Иманды. Анды военный событилер болығыланырынды. Вот ол Иманың хринді шықтапыз. Бұл сомда Зоя Михайловның жезі, ұсқарынды зі, негі жілері. Илбік шеңістің шитон шылалынында Зоя Михайловна арылсының шада болған ұсқарынды зін, Сидырны, Кузманы, Михаилны, оларының шаш оларын сақысқа керші. Біз андар барғыз, анаң шабасты ұсқанда. Біз келгенде расформировать бұл сұқанар болы, неме, ол служет бұл шыққан частерді, я. Аның ол қабарып сар барысқан. Біз анда қалғыпс, қайдар келгіпс анда қалы барыпс. Аның так, от, ол анда служет болған, аның востокта ша болғанда анда уже аралысқан ол. Так, тігілері запыты болғанар, екі қарындас, а олі востокта жалысқан. Кузьма раненый келген. Ол бұрыны да демобилизация болған. Ол келген пісері Приморский край зары. Анда прижил адыра, пісану выхаживать болға пісия. Арбалы болға болға? Ой, сопровождение келген. Екі костылы сопровождение келген. Аның более-мене шақсы болсында, аның пері келген, епшізінзері келген. Аның мұнда нұқайды тұғынырғы күрінірғы керекінді. Ол педучилище тұз болып армия барыстын. Чака Крашча басылғанды. Аның пединститутқа кірген. Аны тұз болып, аның научно-исследовательский институтқа кірген. А ол нәйлі көп райыны болған я. Көп қайты госпиталлар шатқан. Аның призары, аның көміс парализованы болған. Аның пір қолы бұл салалары тіңі нәтішуінің сол қолының пасықын. Но сол қолының әдек үгірін мұршықтыр. Әдек тоғынған, тоқсарын ол сол қолдың пасық. Бұл үзін жізі аны самы соның, дозаларының соның демобилизация болған. Әмір немісті мұнда передача болған телевизорды. Остров Сааремның ары. А остров Саарем ол Эстонияда, Балтийская талай ұртызында, анда ол остров Саарем. Ол островта тұр-тұр авиация бомбардировщики дальнего следования. Ол авиация, ну вот, шады ұзылғанда тұғынған, ол островта. Ана қажын шат ұзылғанда, еші еледі служек болған қарындазым, ана соныңына келген. Вот, ол әнді, ол тоқыстары тұзылғаныр, я, ол островта. Аның шат ұзылғанда, ну, басқалары тігілері, мұрштей, астоқтары барғаныр, я.
А менің қарындызым пограничный службада болған. И так вот пока демобилизация болған же, ол островта служить болған. Вот ол кіші қарындыз, Михаил Михайлович. Илбі Кадачаны ерткін кызларының көбізі шас онда пустарына епін тоғынғанар. Хайдығда сейтікші ашоларын көрзелер, көңілерін түзірбенір. Жақсы жұқтасқа тартылғанар. Мен институты грант каникулға кетшем я. Вот чайығы да мен тұрды. Мен өзерге чатшатқан олар тоқытшылар. Мен тұрып алдым, көрдім олар тоқытшылар. Соло кесінде. Олар өрінчелер, заочный өрінчелер. И тох старана паршелар. И она мен оларды күйір сағынчем, олардан хринда харндызнан хринда мен здоровый гызызымызы. А мега хайде сёхтанарга керек хумай болшедіп. Но неме мега читпинде я. Но сейдік тұстар естественно болған. Анын олар бұстарына қайды дөгірінмаларға керек. Олар тоже тозылар, садың келген тоже надо. Семьялар садавать боларға керек. Я тоже керек. Анын арол түсті. Мегі тоже сетік, конечно, болған. Но оларға жылап немесінізі. Ну вот, анын олар дөгіріп, надо дөгірініге, надо сұдығын оқытып. Олар дөгіріп, сақсыға керіп, анын еде. Өгіреніп чүхті бар болырғым. Сыбыра олар менің қарағым алдында өлжіңір. Патачаковтарының күстінші хилей пабы әжізінің парша. Олар қол салбин тоғынған кізілер. Сталиның әндігі немі сақс болған Западный Украинадың кізілерді Приморская ғарайға алыстыраға. Анды чүхтанар корейстер. А оларды Средний Азиядары. Аны вот анын ары корейстер Средний Азияда чуктаглап келдерин зам көп көп. А анын маңнан ман. Анын көмес-көмес кызлар келген. А шабасылганда тузы анда калганар семьялары. А хозяйнары Киев тролар Петрушханыр я. Менин абым тоже тро Петрушче. А Анын ол кезлер тоже шабыстасқандар, мерса читірінізі, жабасталықтар барысқандар. А менің абым ол кезі, анын ол олдырына читірі, ид балып, анын от олдырында шұртапсыз біз, шад олдылғанынша. Но анда да, тоже жүрден әверіне сетік болған. Алтон, сотық, яблық санжыпсыз. А дозы не могли яблоктыңызды. Анан халыс он чогыл кукуруза залжевс. Анан ол кукуруза молочный бузаны чевчевсия. Анан сонан ол зрелый уже был пардол кукурузаны. Неме тербен ед болган абы. Анан ал тербенден чарбе шлеп ед бал. Аны каша есі мамалыға дежіңдер. Анда украинистер шүштіп шелеріміз анда. Бастап маңнанған кезлерді анда шүштіп шелер. Аның ашақтарын тоже алуғындар. Аны ол мамалыға, аның сүт, қайнат бал, ұрды. Қайда дар шақсыт пілдіржің. Амана кукурузы жықты мен аны чіп көрбен жам. Но ол тұста қайды дәрі шақсы білдіржен кукурузының мамалыға етсе. Вот. Но анды кізілер тік пенемелер, аны ол семешкілердің аны қасып еде, наверны шұқтығыла болған болыпсы шат ұзында. Абам анды бұл тер пенемелер етлі жыңы, ол шырды базы Ол қаңалар етшін, тегілектір, саналар, ол тоғынарға керекінізді, абым етшін ол немелерді, аны ет, пілчетірінізді, ян. Вот, аның тербін, от қайды неме керек, я, аны чарбедірге, соғырға, ол тоғызы абым әнді немелерді анда ет болған. Анын де тұқсы, анын күйчі надыды, анында тамақтар үшсеніз,
А вам духчатся, можно на день где-то килограмм алволарга. А нам талганы можно у мендик дамахтан, а нам куче не на пиндик дамахтан. Но ол куп не мес, ол ага оплата жила полчинизе. А нам ди куче на тоже пробовать полгостанде. Но а мандеп са алдеш штабшетканда фасоль не мэ. Эндигнималарды салбачев, анда тузды, хайдык только үсте агарут эндигнима тузды, салып чуштапыз. А бері келгенде, анда шуты минаны көрбезем, алаймында қалған болған ма, ол тузаның, земнің тир үсте жын немелер болған. Анда всякий инструментар керекнізді, ана педет улгерге, пасқын көлдің едерге, ага разные инструменты керек болган. Жемнің әндігі немелері мінді болған. Анын соның сақшым қайда берген ол немелер. А күзмі музейге тузы берлепсікін әні. Ең паста Парахавастоктан көренчерзер айланған Зоя Михайловна. Ағбанда национальна школа асыл барғанда Кузьма Михайлович тұғмазын андар кірірге шөп берген. Ол болған 1945 жыл. Зоя Михайловна Хакас школасының әкінжі выпускын тосқан кізі. Әкінші жыл национальны школды үгірінген соның Зоя Потачакова Томстағы имшілер институтына кіріпсі. Мені распределение болғанда, мен шақсықан азиатқа болғанда, даже курста, наверное, шақсықан болған. Но үгірінігі надо же шақсы үгірінігі туыз балардың үшін, я, и стипендияларға керек. Бұл сіңгізі түші ғыл туызылары служит болғылап жатқанарыңызды. Только Кузьма ранен ой то, қайде болыз балар олы, я, бұызда чадып жүр жатқан кезі. А декан қайде де мензері шақсы атмосфері болжан. Аның распределение келген де түші. Красноярский край зары, при место Анны Потачаковой бирж. Надеюсь, никто возражать не будет все. Ну ладно, мега биршылғанар Красноярский крайға при место болғанды распределение да. Анын соның көрдім объявление паспорттыр. Мені деканация кірзінді. А деканация кіргенді анды паспорттыр. Направление уже Красноярска немес, Абакан. А қайды деп оспырған қайдым көрім, ну чақсыңызды, ебзері баршем Абакандары. Ам кейіл сұрып шемізді, қайды деп оспырды Абакандары. А мега көзіма жоқтыпчы. Әжім Сталинге мелей неметті тегіп, қостап ұзыпстыр. А ол ақыр шеңіз олтыста, елі күшіл. Ол ағырыстан. А мен дізің тосемнізі. Анда Маленков албалдыр ол подарықты Сталинге. Уже ғайды берілдір Маленков албал. Аның бері сыгдырттыр Хакасиның бастықтарына жызы. Анда апком бүлшіт бізді, я. Бұл әндігі де үрекін қайды ақ шақсы сағысының. Андағы кізлерге міндік подарық әзейпіштір. Сілер аға, вот әндік внимание, тоже внимание еттіріңер. Аның соның үшім жоқтыпші. Агарота жоқтыпші. Кізі қара машиналай келді. Аның қорқпа, қорқпа, кір болтыр, андарға кейде исхаз болтыр. Қорқпа, сесін тонан. Мен сеге Абаканы көрсіспірім, мұста только ейтсалған ұрия Абаканы көрсіспірім. Аның ұлы бастықсары бар, тонан мұлыс жақсы. Аның парғын все, я, ғоратша шүрген все, мұстыны көрсіскен, қайдығына строительство болшы ғоратта дозы көрсіспірген, аның түгі ұлы дұрыдар ақпарған дедір мені. Аның оланы сезмін же, или олапком третий этаж, или облисполком. Но қайдық да Сергей апырғаны, анды кізі келіп қол бір сетіп ше,
Спасибо, бабушка, ходи, где сагнула. Подарок есть за взорга. Ну, а сега, ну, не магирак. Ну, не мазега, чах сейк перевс. А на ол штырмзе. Мина хазан пин тусе. Пер аваканта гензе. Мин слерге, ма спасибо, девчихвен. Денда, а на булар. Дегзер института сагратлерлернезе. Әндік дәкізіні Абақан зыңар, аның мегі Абақанға басылтыр, аның мен күйін Абақанға келгім туыз бал. Бір жылпазының Приморский крайдың Хакаси Зарайлын ғынар Зоя Михайлының пабай жүзі. Чоларық жерлерді чұтан 5 жыл, Патачаковтарының сағызында хажынға да қалғынар. Анды ол сәсті истребительный пол тұрған, анды қарматып шапчы. А взлетная полоса, она за ары оларға сыбыры. Самолеты чурыжге керектерімі за я взлетать должны. Аның харжапырды туза население. И воинская часть штабта тоғынап шатаны алды. Олғанар хайдық тәрігізі туза сығып, аны арлы чевс. Техника тасқан жақ болжыңын занды. А самолет рангарга кирсонза, а до первого дня сорвал, а нам туза арл. Перси меня слепчутабс, у гражданской гизлерия, мандох риндох пиди воинская часть. Но анде вот анде кирехвуза туза население сахчерия полздрага, а пес город старый башчатся, вот. Палалар башчатсынар, улы кезлер башчатсынар шолда. А отырпен бірдегізі қажында ешпежі. Барше машина, қайда керек, андары апырсыр. Қайда барше ол, аға жетіра апырсыршы. Ая, сыбрендег болған. Ирткін тұстан аршуықтанда Зоя Михайловна ұрықы 30 жыларыны сағысқа керген өк. Репрессиялар тұзы оларының сөбірісіне келген өк нозы. Зам абам неграмотная кездер болган, но хайды мудрый кездер болтыр. Ана ол хайди подвалда держи. Куруп или хайди землянка. А анда чықтып тұр. Анын продырқ болтыр қасында. Урақтың көрсінші олы ұдырып. А семья зұлығымызды. Балыр күп. Ана олдыруның үшін Харында стары, абызы еще тірі олған, олар пайлар немес, а ол тұрыны күріптің анда кір болған да пайыт. Ана абын, значит, надо ызыға азырға. Аның аны асқыста қайдыңданды шыр болтыр, әнді пададрительный күзлерді анда шүгіжіңдер болтыр ол пір жүрге. Аның Анда активист был, хайдық да ізі. Бұл Томскойда университет үгірін шықанда, анда мечет пасе. Ауыл кір болған мет үгірін че. Спасолынай арақ ол болтыр, харындызым. Аның мешекелтір сын Кулакатов. Аның мешекелгенде үгірдігі жарабыз. Аның декан арытып шетіпше жалқы хороший парень. Но сен ақыл кел. Мы пишек не сын кулакат, нандралывала в сине. А нам келген да, асықста біз тюдыч, чтоб шытырпысыны да. Асықста ол кізі келіп түпше, сен мені сақты, шоқтасын шоқ бар. А нам шоқтастан шоқ сен сақты боладырын мал, мен келім. А нам милиционер даңа да кел, Мені здавать полчені за міліція, син кулакат. Я. А син кулакан хайді дар. А ви мандох. Мені сразу кілген. А ви олық жүрді. Бо андарух кілген. Анда орыс кізі. Чоқтып ше баға. Сен мендік де справкалар ақ бір. А ви не за што отырше. А ты несовершеннолетний, и син тоже немедленно сильно ахфулдлар. А пстын
тадырға кастар, сандары сүйіп чепісті. А қазықтыр не зашты деп сығар шедір. Ол мәшіктар дақыз көрдің. Әсен мүнде ісің немі жоғыл деген. Сен бар, нөміндік мәшіктар ақтыл, ауын мұзғарым зіпсіз. Ана ол бар тұзы мәшіктар шығып алып, ана ауымы дұры мұзғарымыз қыдырымыз. Но, пока абы манды жасшы, бұлар да бідет бар елер, келпістің немелер біз тұзы күйсіршелерімізді, я қазы. Мен да аны қайдың бізі меге 200 жылы болған. Аны соның абы манандыр келеді, ол немелер біз тұзы нады бетнеме. Қадырға бара керекінізді. Ижім тұзы неме күзеліп, ашақсы немелерін тұзы алба фальшур пістірлер қасқысқа. Амрас кулак неміз, аның немелердің андыралығы күйі бізі шақсы немелер шоқ қол бастыр. От иди, аның базы қайды ауым, ол кізілерге қады чұқтығылап жатқан кізілерге түйіл бар. Аның басқалызары бар, анында чұқтап тұрынды. Қайды да ал, Сафронар ал, деді жыңлар. Аның зоның қызласы сары кел. Аның қарындызым анда тоқса күш бар. Қайдық дәне оның бәді үрін мұлтыр. Анда кандорада тоқын жатыр. Аның біз андары. Аның қызласыстың жол армия барысың. Аның олы қызласыстың. Біз аның ол служит болсылғанда, кем білген жау оларын пісті қырты пісқанда түшешті, аның айлын келіп істіп, пісті қыртында біз барып сапсын. Зоя Михайловна Подачакова Совет Союзының имжелерінің съезінді әкі хаки аралысқан. Андағы аралысқа тұрысқаны көп немінің ерші оқтап ша. Сымдық күстін шықызыны қайдағда тоқысты. Пөзік бала жыңдар. Мен тоқтым командировка ласылар. Обком партиядан я лекцияларға, я по он ал. Вот каждый ал да по лекцияларға. Қазақтар болды, қазақ тілінен тадырлар болды, тадыр тілінен. Қазақ жыл тоқтым вот педи медоборот ал болғанар. А қайда барызың я? Анаң етшем. Автобус тұрды шоқ болғанар. Ам пустың машинасын паршезің. Гаишниктер көрбал, есі анда неметпенді, я сеге штраф. О, неметпезің, я мұнда шапсырбазың бұзыңны бұл сидене. Анды да бензовозға привязывались, командировка жүрдіпсі, я. Абазы машины чоқыл, паршатқан. Қайдай қалқылшыңсар, олды тастынды ба? Так анды немелер барынзы. Хринді. Я. Анды ол неме можна па... Анам водитель ұқ пешек біз бағайдың бағдығы алып өзім. Вот если рахнемес, аны бензовостың иқы ғарынды міндігі площадкалар өзім. Анам аға пірдегі, анам паршезің, пірдегі айы көрбөзің, чоқ бөзің. Ам машина сінді отыршезің, зені штрафовать болып өзіндірге. Анды бірдегі зі көрбөзің, қайдың машинадың паршезің, әкем автобус пірште. Самый чахса машина вот по полуторка тонкалар болжаң я. Иди адачыңнар кажется я. Анда бірде сиденье жоғыл, таң анда салома бар жоқ па. Ам сақычым қайды Шуржевск командировка ди. Кеме түй болжыз. Зоя Михайловна Хадыхонғын Александр Иванович Чанков Қазақстандағы Тағлық Металлургия институтын тосқан кізі. Мында 2 жыл доғын мал, оның нады, ол дабыс барған. Ол Сорскыда тоқын жатқан. Аның базы анды 5 жыл жұқтып келгім ол Сорскыда. Ол 5 жылдың арызында 2 бала дөрі болғыз. Аны зоның рабақандары келгіпсін. Александр Иванович Чанков 40-да 5 жыл тоқты салған соның ұзық разрезінді тыннаға сұхынжа өн технолог болып тоғынған. Аны қақас жоның ең жақсы өгірдіг алғын қызылардың арызында адерға шарер. Зоя Михайловна дап осының пілесінің емні керенді таныңғылы қызы болған. Ол саны педемстанцияда тоғынған, аныңа анақбандағы емні өчелішісін зер қығырп алғанар. Соның өгірдшілер кемнежін институт сартартқанар. Тыныға сұқпарып, Зоя Михайловна ебді отырп олбан.
Ағбын ғорытың емінің тұрозында үдік оны кішіл істін салған. Паза ол Сарнажан, культура тұрозының академическай хорында. Меге сүтін фикс примерін әріні болғанда. Менім хордың барығы чемнезі. Амдықтадырға барғамды, шампайн фуқталар албал. Адан руководитель дедір. Амен сім кейірсем, сұрайым немеде жоқ. Ходи мында тұршадам. А сас уже немі қырылче, надо на сұрылызге ешчім. А то тузалары қыргызы жоғыл, шақсынызымы зақыр, кейір. Анан... Аны көрбен келер түше, ұрықтың. Аны істелер дедір руководитель сарыны. Ана анда еще ефлер жоқтан челер. Ну, если... Мислер рада еще не успеть заранды, да ладно, прожил еще заработал. А хотя он уже читон уже сиюзон гашагну форганда, анда просто брегаз дам сураван, кэдэ бы кюрн дэфке кюрн улгам, надо парыргат, пазы парырвам. Вот сиюзон жасха читра, сарнам. Зоя Михайловна амда тіс білбеншіткін, көңін түзір беншіткін кізі. Бұл тұсға кері ебді бозы брайтықтығы ече. Хынша айғазырғы шақаяқтырны. Бірелеріне хыншен, бірелеріне пігізі сұрыпче. Аның немінізі соқым, аның кензі сіне пір бұтыршын. Деге ванькілер тұлдыры, аның тасты бұзыға, айысты. Но лучше прилезу с ростовщилер. Лучше пирвзым. Я парлар чахихтар. Мен прежде чачи. Ищен мэзе идвальшим, арлынышим. А он уймэсе, ирды телевизор гушим, бетлон гушим. Мега гайида чагын бэлтвше. Национальная школа болганда, немэдэн ол санадан чулдепсинзэ. Анын кем артық чулдепсинзэ. Ана соның соревнованияларға темініп челеріңізді я. Амен сұбырай бірені мені едірге надо шақсы едіргенізді. Амында тоже чүгіріге керекінізді саналы. Ана осы күш келгенді. Бұрны да чүгіш келтірмінізді. Ана ады мені тренировать болығамын соревнованияларға чүгіріге керекінізді. Ну, вот иди. Ана соның... Институт барғанда пастап, ой, чезім немече оңызды. Пастап, пастазы олы хостра санадың шылаға барғам. Агензадыр оңыға чезім немече оңып. Аның базы тақсытамынызды мен аны. Вот, аның қайдейді мен аға көмес сана сақ барғам. Арас аны иттінді, соревнованы сөзім. А на то же, а на рампу биатлона месяца, прям с удовольствием душим она. Кубит бодрзан, иди хочешь, что спар бодрши я. Я еще шаду, сам чаче дазу. Ну, а на надо и дорого надо шевелиться. У ним аллергия, все что делать. А ну, тушезан и чезан. Вот, время пар бодрши. Зоя Михайловна Турстрыч, он аразында шырген күстініп тоғынған хакас кізізі. Шутастаға күстік болған архарындастары, Илбі Кадаша аралысшылары Сидор, Кузьма, Михаил Патачаковтар. Пүн Илбік шегіністің шитоншылы алынды, пәсаларына әдөк арлыстың сақсыға керемер.